Tini June talni 11 salmari koktisalo Tripura Cricket Association ni wngwi khoroktham adongrok tini Khowai hangkor berai naiphaikha. Hangkor berai thani puila Teliamura bwkhasteo swnamjak cricket thwng nokhla berai naikha. Yagulo sarik jorao Khowai bwkhasteo kaisa cricket thwng nokhla swnamnani thaibo berai naikha. Khowai bwkhasteni Pohormura Chokbar amchaio o cricket thwng nokhla swnamjaknai. Hai hwnwi paithago thai berai naithaini sawi khwnarikha Tripura Cricket Association ni Secretary Taposh Ghosh. Bono karwibo aro thangwi manjakha Tripura Cricket Association ni Joint President Timir Chan, Treasurer Joynal Das, Khowai Jila Porishad ni adong Subroto Mojumdar, Khowai Cricket Association ni Secretary Manik Sutrodhar no karwi tei kubuni adongrokbo thangwi manjakha. গত 15 দিন ধরেই মানে বিভিন্ন মহকুমায় যারা ক্রিকেট, যেমন আমরা 15 দিন আগেও ধর্মনগর, কৈলাসহর, কাঞ্চনপুর, লংতরাই ভ্যালি, আমবাসা, ওইগুলি আমরা ভিজিট করে এসেছি। ওইটারই মানে কেন্দ্র করে এবং ওইটারই অংশ হিসাবে আজকে আমরা রবিবার দিন আমরা এসেছি। আমরা প্রথম তেলিয়ামুড়া গেছি, এখন খোয়াইয়ে এসেছি এবং তারপর আমরা মোহনপুর যাব। ক্রিকেটটাকে এবং খোয়াইতে কীভাবে একটা ক্রিকেট মাঠ তৈরি করা যায়, ওইটাকেই কেন্দ্র করে আজকে আমাদের আসা এবং যিনি আছেন সুব্রতবাবু এবং অতীতবাবু বা খোয়াই ক্রিকেট অ্যাসোসিয়েশনের মানিকবাবু, ওনাদেরকে নিয়ে শলা পরামর্শ করা এবং জায়গা বের করে দেওয়া, ওই উদ্দেশ্যে আজকে আসা এখানে।